kena guys burungnya. Kita mencari burungnya, tadi jatuh. Kita mencari di sekitar sini. Itu nampak nada? Oh nyawa. Nah, guys, burungnya guys. Lo guys, cak guys. Penyanyi ikan. Ini proses pengambilan guys. Ini burungnya. Tapi kalau ini burung ranting. Aduh. Ini rampini. Kan? Kenapa? Bener lah. Bon. Ya, ni. Kena. Ini nanti, tu hai